ಪ್ರವೇಶ. ಪ್ರಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಅಪಾರ ವೈವಿಧ್ಯ ಇದ್ದರೂ ಒಳಗೆ ಸಾಮರಸ್ಯ ಇರುವಂತೆ ಭೂಮಿತಾಯ ಮಕ್ಕಳಾದ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿರಬೇಕು. ಪ್ರಪಂಚದ ಒಂದೊಂದು ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಒಂದೊಂದು ರೀತಿಯ ಆಚಾರ ವಿಚಾರ, ಉಡುಗೆ ತೊಡುಗೆ, ರೂಢಿ ಸಂಪ್ರದಾಯ, ಆಹಾರ ಪದ್ಧತಿಗಳನ್ನು ಶೂನ್ಯದಿದ್ದರೂ ಮಾನವರಾದ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ. ನಾಗರಿಕತೆ ಬೆಳೆದಂತೆ ನಾವೇ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿರುವ ಧರ್ಮ, ಭಾಷೆ, ಜನಾಂಗ ಮತ್ತು ಸಂಪ್ರದಾಯಗಳು ಬೇರೆ ಬೇರೆಯಾಗಿರಬಹುದು. ಪಂಚಭೂತಗಳಾದ ಭೂಮಿ, ಆಕಾಶ, ಅಗ್ನಿ, ಜಲ, ಗಾಳಿ ಒಂದೇ ಆಗಿರುವಾಗ ಈ ಭೂಮಿತಾಯಿಯ ಮಕ್ಕಳಾದ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದಾಗಿರಬೇಕು. ಮನುಷ್ಯ ಜಾತಿ ತಾನೊಂದೇ ಒಲಮ್ಮೆ ಎಂಬುದು ಕವಿವಾಣಿ. ಮಾನವ ಹುಟ್ಟುವಾಗ ವಿಶ್ವಮಾನವ, ಬೆಳೆಯುತ್ತಾ ಅಲ್ಪಮಾನವನಾಗುತ್ತಾನೆ. ಭಾರತವು ವಿಶ್ವದಲ್ಲೇ ವೈವಿಧ್ಯತೆಯನ್ನು ಹೊಂದಿದ ರಾಷ್ಟ್ರ. ಅನೇಕ ಧರ್ಮ, ಭಾಷೆ, ಉಡುಗೆ ತೊಡುಗೆ, ಆಹಾರ ಪದ್ಧತಿಗಳನ್ನು ಹೊಂದಿದ್ದರೂ ನಾವೆಲ್ಲ ಸೋದರರಂತೆ ಬಾಳ್ವೆ ನಡೆಸಬೇಕೆಂಬ ಏಕತಾ ಭಾವನೆಯನ್ನು ಕವನವು ಒಳಗೊಂಡಿದೆ. Introduction. As there is immense diversity in nature, there is harmony within, so we, the children of Mother Earth, should be united. Although we have different customs, beliefs, dress, customs, traditions, and food habits in different parts of the world, we are all one as humans. As civilization has grown, the religions, languages, races, and traditions that we have created may be different. When the 5 elements of earth, sky, fire, water, and air are one, then all of us, the children of Mother Earth, should be one. Manushya jati tanaunde valam is the poetic line. When a human is born, he becomes a universal human and grows up to become a minor human. India is a country with the greatest diversity in the world. Despite having many religions, languages, clothes, costumes, and food habits, the poem embodies the feeling of unity that we should all live as brothers. ನಾವು ನೀವು ಅವರು ಇವರು ಒಂದೇ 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 ಭೂಮಿ ತಾಯ ಕುಡಿಗಳೆಂದು ಪಣವ ತೊಡಿರಿ ಹಿಂದೆ ನಾವು ನೀವು ಅವರು ಮತ್ತು ಇವರು ಎಲ್ಲಾ ಒಂದೇ ಸಮಾನವಾಗಿರುವವರೆಂದು ಹೇಳಲಾಗಿದೆ. ಈ ವಾಕ್ಯಗಳು ಭೂಮಿ ತಾಯಿಯ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ನಾವು ಎಲ್ಲರೂ ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿರಬೇಕು ಎಂಬ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಕೊಡುತ್ತವೆ. ಭೂಮಿಯನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಲು ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಜವಾಬ್ದಾರಿಯನ್ನು ಪೂರೈಸಲು ಹಾಳೆಯನ್ನು ಹಿಂದೆ ತೊಡಬೇಕೆಂದು ಮನವಿ ಮಾಡುತ್ತದೆ. It conveys that we, you, they, and everyone are equal and united. These lines emphasize that we are all children of Mother Earth and must work together. It urges us to take a pledge today to protect the earth and fulfill our responsibilities. ಸ್ವಸ್ವಭಾವ ಚೆಹರೆ ಬೇರೆ ತಾಯ ಬಸಿರು ಒಂದೇ ಕಳಸ ಶಿಲುಬೆ ಬಿಳಿ ಮಿನಾರು. ಧರ್ಮದುಸಿರು ಒಂದೇ, ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಸ್ವಭಾವ ಮತ್ತು ಮುಖ ವಿಭಿನ್ನವಾದರೂ ಅವರ ತಾಯಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದ ಒಂದೇ ಇದೆ. ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಧಾರ್ಮಿಕ ಚಿಹ್ನೆಗಳು, ಕಲಶ, ಶಿಲುಬೆ ಮತ್ತು ಬಿಳಿ ಮಿನಾರ್ ತೋರಿಸಬಹುದಾದರೂ ಎಲ್ಲಾ ಧರ್ಮಗಳ ಶ್ವಾಸ ಒಂದೇ ಎಂಬ ಸಾರನ್ನು ಈ ಸಾಲುಗಳು ನೀಡುತ್ತವೆ. Although individuals may have unique personalities and appearances, the blessings of their mother remain the same. Different religious symbols like the Kalsa, Hindu, the cross, Christian, and the white minaret, Islamic, may be distinct, but the essence of all religions is unified and shared. ಆಂಗ್ಲ ಆಫ್ರಿಕನ್ನರಲ್ಲಿ ಹರಿವ ನೆತ್ತರೊಂದೇ, ಅಕ್ಕಿ ರಾಗಿ ಬೆಳೆದು ಕರಿದು ಹುಲ್ಲು ಬಣ್ಣ ಒಂದೇ. ಆಂಗ್ಲರು ಹಾಗೂ ಆಫ್ರಿಕನ್ನರು ವಿಭಿನ್ನತೆಯನ್ನು ಹೊಂದಿದರೂ ಅವರ ಶರೀರದೊಳಗೆ ಹರಿಯುವ ರಕ್ತ ಒಂದೇ. ಅಕ್ಕಿ ಬಿಳಿ ಮತ್ತು ರಾಗಿ ಕಪ್ಪೆಯಾಗಿದ್ದರೂ ಮೂಲಭೂತವಾಗಿ ಅವು ಆಹಾರವೆಂಬ ಅರ್ಥದಲ್ಲಿ ಒಂದೇ. ಹಸಿರು ಹುಲ್ಲಿನ ಬಣ್ಣ ಎಲ್ಲೆಡೆ ಒಂದೇ ಎಂಬ ಭಾವನೆ ಈ ಸಾಲುಗಳಲ್ಲಿ ವ್ಯಕ್ತವಾಗಿದೆ. Though the English and Africans may appear different, the blood flowing through their veins is the same. Rice is white and millet is dark, yet both serve as sustenance, emphasizing their essential similarity. Similarly, green grass remains the same in color everywhere, reflecting unity amidst diversity. ಬಾಣ ಬಿರುಸು, ಕುಂಡ, ಹಣತೆ ಬೆಳಕ ಸತ್ವ ಒಂದೇ. ಕಂದ, ವೃತ್ತ, ತ್ರಿಪದಿ, ವಚನ, ರಸ, ಕವಿತ್ವ ಒಂದೇ. ಬಾಣದ ದಾಹಕ ಶಕ್ತಿ, ಕುಂಡದ ಮತ್ತು ಹಣತೆಯ ಬೆಳಕು ವಿಭಿನ್ನವಾದರೂ ಬೆಳಕಿನ ಮೂಲ ಸತ್ವ ಒಂದೇ. ಹಾಗೆ ಕಂದ ಪದ್ಯ, ತ್ರಿಪದಿ ಮತ್ತು ವಚನಗಳ ನುಡಿಗಳ ವಿವಿಧ ಶೈಲಿಗಳಾಗಿದ್ದರೂ ಕವಿತ್ವದ ಆನಂದ ಒಂದೇ. The piercing power of an arrow, the flame of a lamp, and the light from a vessel may differ in form, but the essence of light is the same. Similarly, whether it is a kanda meter, a tripdi verse, or a vachna, the joy and essence of poetry remain unified.
ಕರ್ನಾಟಕ ವಂಗ ಆಂಧ್ರ ಭಾರತೀಯರೊಂದೇ ಪೂರ್ವೋತ್ತರ ಪಡು ತೆಂಕಣ ಗಾಳಿ ಮುಗಿಲು ಒಂದೇ ಕರ್ನಾಟಕ ಬಂಗಾಳ ಮತ್ತು ಆಂಧ್ರ ಪ್ರದೇಶಗಳ ಜನರು ಭೌಗೋಳಿಕವಾಗಿ ವಿಭಜಿತವಾಗಿದ್ದರೂ ಅವರು ಭಾರತೀಯರೆಂಬ ಒಂದು ಪರಿಕಲ್ಪನೆಯಿಂದ ಒಂದಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಪೂರ್ವ, ಉತ್ತರ, ಪಶ್ಚಿಮ ಮತ್ತು ದಕ್ಷಿಣ ಭಾಗಗಳಲ್ಲಿ ಇರುವ ಗಾಳಿ ಮತ್ತು ಆಕಾಶ ಎಲ್ಲೆಡೆ ಒಂದೇ ಎಂಬ ಸಾರ್ಥಕತೆಯನ್ನು ಈ ಸಾಲುಗಳು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸುತ್ತವೆ. Though Karnataka, Bengal, and Andhra Pradesh are geographically distinct, their people are united by the shared identity of being Indian. Similarly, the air and sky in the eastern, northern, western, and southern regions are the same everywhere, symbolizing unity across diversity. Dear students, if you find these lessons explained is helpful, please share this video with your friends. Subscribe to our channel for simple and clear lesson explanations. Check the description for links to other lesson summaries and join our WhatsApp channel for daily Kannada and Hindi lessons, useful phrases and grammar tips. Start learning today and speak confidently.